Eleksion ena merit d'ofrir lapopilasion enn swa kler ek net ant de lekip e de program. E dayer, mo bien kontan, mo trouv, petet pou lapremier fwa, bann Morisien pe vreman interese avek program de travay SMMM e sirtou program de Lalians Lepep. Biensir, kan nou pe get lasitiasion, ena de lekip pe al dan enn eleksion. O nivo travay SMMM, seki nou bizin kler osi, seki nou pa pe zis vot sa lekip la. Anmemtan, parski nou refiz fer enn referandom, anmemtan, zot pe fer nou aval enn proze Segond Repiblik. E se sa ki vinn brouy tou kart dan lesikie politik. Parski anmemtan ki vot Lalians laba, zot pe dir koumsa, avaliz enn Segond Repiblik ki bann Morisien totalman, an grann mazorite, kapav dir inanimman, kont sa Segond Repiblik, parski li reprezant enn anbision maladiv e demezire de de personn, enn mons a de tet, ala seki Segond Repiblik pe propoz nou. Alor ki de nou kote, kouma nou trouve, nou finaliz nou lalians rapidman, nou ena enn lekip konpetan e sirtou enn lekip omozenn. Nou pe trouv d'inonbrab problem konstitisionel pe vini avek sa proze de repiblik la. E mo bizin rapel li ki li pou presk ireversib. Kan ou sanz lakonstitision, li kapav pran ou de dizenn dane avan ki ou kapav reinir lamazorite trwa kar ankor enn fwa pou resanze e redres lasitiasion. Par exanp, nominasion bann minis, nou bizin kler ki lakor MMM Travayis dir klerman ki se give effective consideration to the President's wishes. Savedir ki se Navin Ramgoolam, enn prosin prezidan ki pou nom minis. Nou kapav mem imazinn nou ki nou ena enn parlman 60-0. Enn parlman 60-0, me ki pa kapav nom minis, ki se prezidan ki pou al nom minis. Ki nou kapav imazinn sa kalite betiz la dan Lil Moris? 60-0, li deza out, dimoun pe koz 0-60 kikfwa. 75%, li deza out. Li deza out 75%. Lamem la, li remet an kestion tou lakor Travayis MMM. Parski detrir fondasion mem sa lakor la. E mo ti a kontan pran kom temwin enn sondaz ki L'Express finn fer, kot 7038 personn inn partisipe. E dan sa sondaz la, 77% bann Morisien dir zot pa pou vot pou enn lalians Travayis MMM. 77%. Zis 23% dir zot dakor. Li vinn soutenir loptimism de Lalians Lepep pou lapriz di pouvwar tre biento. San mansione, biensir, ki antan ki ansien minis de Finans, mo sir Pravin pou konfirm sa, ki enn eleksion prezidansiel, li pa kout 5 sou sa. Enn eleksion prezidansiel ek enn vis-prezidan, avek so leleksion ki vinn zis apre, setadir eleksion parsiel, nou pe koz, o ba mo, nou pe koz 300 milion roupi. Anplis, tou seki bann parti politik pou bizin depanse, nou pe koz o ba mo 300 milion roupi. Mwa, mo pou mansionn kritik virilan de Bérenger kont minis de Finans. Minis de Finans, se pa mwa. Minis de Finans, se Navin Ramgoolam mintnan. 4 mwa li deza la. Zero linn fer. E boug la pe dir, be Bérenger pe trouv sa drol, pe dir, be ala la, lekonomi pe detrir. Donk, se enn lot insilt ki Navin Ramgoolam pe bizin aksepte avale. Reza Uteem, zame pa'nn minis, zame pa'nn PPS, ki bizin azordi, ki bizin determine, ki kalkil ki bizin determine, ki Misie Reza Uteem, ki zame pa'nn fer so prev, mem pa kom PPS, pe bizin mintnan enn siper minister, alor ki se Ramgoolam ki pou nom minis, alor ki tou bann siper minister finn vini pran par Travayis de tout fason. Se bann dimoun ki finn pretann par ipokrizi koz kont best loser system, zot ki pe fer kanpagn kominal azordi, zot vre figir pou sorti. Mo ti dir sa dan mo diskour. Zot vre figir pou sorti dan sa eleksion la. E la, mo bizin osi kondann kanpagn kominal ki Nita Deerpalsing pe fer dan Quatre Bornes. Li pe ale partou, partou, dan Sodnac, et cetera, li pe fer so kanpagn kominal. Mo dir li fer bien atansion, dan Quatre Bornes ena dimoun intelizan, e dan Quatre Bornes ena tou kalite dimoun, atansion, manivel la revir kont limem. Sirtou kan mo ekout so diskour, li osi dan parlman, bien for kont, so bann komanter antouka, bien for kont Best Loser. Azordi, zot mem pe fer kanpagn kominal, alor ki Lalians Lepep reprezant tou lanasion, reprezant larkansiel morisien. Me mo ti a kontan zis parl zot de konpansasion salaryal, se sa mo size prinsipal. Kone, mwa, mo'nn fer dernie trwa konpansasion salaryal, Pravin finn fer zis avan sa. Tou le fwa ki nou finn fer, pandan dernie 5 an, finn minis de Finans ki finn prezid komite tripartit. E osi parski Minister Finans sipoze konpran exakteman kapasite lekonomi pou kapav absorb e donn enn konpansasion. Se poukwa minis Finans fer. Se pa minis Travay, se pa minis Touris, se pa tou sa, parski minis Finans ena tou bann sif, ena tou bann konesans pou li fer li. Azordi, nou pe met bonom Rashid Beebeejaun ki pe prezid sa, alor ki se pa so domenn, li pe lir enn diskour ki enn dimoun inn donn li pou lir. Kot Navin Ramgoolam ete? Navin Ramgoolam finn al fer enn diskour dan Lond, Inner Temple, li al zwenn isi laba, li al fer enn diskour devan kelke personn. Alor ki Moris ena 550 000 travayer dan lil Moris. Pe atann ki minis Finans prezid komite tripartit, deside ki maximum konpansasion kapav gagne, parski pouvwar dasa. Eski mo demann bann Morisien, eski zot priorite se diskour Navin Ramgoolam dan Inner Temple, oubien se zot pouvwar dasa pou lane prosenn, 12 mwa 2015? San okenn dout, 100% Morisien pou reponn, se zot pouvwar dasa ki menase, e zot ti pou atann ki seki pran responsabilite Minister de Finans, li la pou defann zot pouvwar dasa devan bann patron. Se sa rol Minister de Finans. Mo trouv li revoltan ki Navin Ramgoolam pa la, parski pena nanye de pli inportan. E dayer, le pouvwar dasa, samem enn bann pli gran priorite enn prosin gouvernman de Lalians Lepep. Linflasion tourn otour 4%. Nou pe demann enn konpansasion an de parti. Premierman, kouma mo'nn fer dernie fwa, donn boukou plis bann travayer ba de lesel. Pravin osi inn fer parey. E segon, biensir, enn full compensation pou leres. 12, 2013, 2014, kan mo'nn prezide, finn donn 330 roupi an 2012, minimum konpansasion fix pou bann dimoun ki pe tous mwins ki 5000 roupi. Savedir, kalkile, si ou ti pe tous 3000 roupi sa lepok la, ou ti gagn 11% konpansasion. Alor ki linflasion ti 6,5%. An 2013, nou'nn donn 300 roupi konpansasion ziska bann saler de 7000 roupi. Si ou ti pe tous ankor enn kou 3000 roupi sa lepok la, ou ti pou gagn 10% logmantasion kont enn inflasion de selman 3,9%. Donk, azordi, nou fer enn apel o gouvernman ki bann o ba de lesel gagn de fwa plis linflasion. An atandan, saler minimum pe gargarize ar sa. Minimum vital, saler minimum pe gargarize ar sa pou gouvernman. Anou vinn avek de fwa plis pou ba de lesel. Nou'nn deza fer li trwa fwa. Pravin osi inn fer li avan, de fwa plis. E mo bizin dir kiksoz, se ki somaz, malgre tou sela, kan bann patron ti pe koze, ti pou ferm lizinn, tousala. Mo sir bann kamarad inn get sif somaz. Sif somaz pou 2014 inn bese de 7,8% kont 8% lane dernier. Donk, malgre nou finn fer oner bann pli pov a Lil Moris, somaz finn bese de 8% a 7,8%. Seki nou'nn fer, seki Pravin finn fer, finn, an fin de kont, ratrap pouvwar dasa ki bann dimoun finn soufer, pert de pouvwar dasa, ratrap pert de pouvwar dasa ki bann dimoun finn bizin sibir kan tandem Navin Ramgoolam, Sithanen ti la, kot depi 2005 ziska Sithanen ale, finn gagn sistematikman bann konpansasion salaryal, mem pou bann pli pov, bien o pli ba de lesel. Ki ena de zindis ki inportan finn sorti set semenn si. Konfians om dafer finn bes par 2 pwin, ki vedir kan konfians bese, se linvestisman ki kontign bese. E sirtou, konfians bann konsomater finn bes par 9 pwin. E la ki nou pe dir, kan konfians konsomater bes par 9 pwin, li vedir ki dimoun pa aste. Zot pe kalkile ki pei la pou rant dan enn problem pli divan, zot gard zot kas dan labank. Zot pa aste. Kan zot pa aste, se restoran, se komers, se tou aktivite dan Moris ki site. Mo fini par invit tou bann kamarad atraver lapres a nou miting di 12, ki enn miting ki nou anvi sok, enn miting ki pou demar kanpagn e pou montre klerman ki Lalians Lepep pe al pran pouvwar. Mersi boukou.